Arguidu ho inisiál CMAC nega faktus katak nia la foti Aleijadu Bento Filomeno nia telemóvel marka iPhone iha Balide. Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Dili Kinta ne'e realiza julgamentu ba kazu krime furtu agravadu ne'ebé alegadamente pratika husi arguidu ho inisiál NASF no CMAC iha loron 4 fulan Marsu tinan 2025 iha Ponte My Friend. Iha sala julgamentu, arguidu CMAC hateten ba tribunál katak iha kalan ne'e sira planu atu bá tuur ho kolega ida iha Dare, maibé to'o iha área Taibesi, Ponte My Friend, sira haree Aleijadu Bento Filomeno toba iha drenajen leten ho kondisaun lanu, nune'e sira na'in-rua foti aleijadu nia helm ida no speaker rua. Maibé arguidu nega faktus ne'ebé sita iha akuzasaun katak arguidu na'in-rua mós foti aleijadu nia telemóvel ho marka iPhone 11 kór mean no karteira ho dokumentu sira iha laran ho osan dolar 17. Iha deklarasaun, Aleijadu Bento Filomeno hateten ba tribunál, iha momentu ne'e nia hemu tua hamutuk ho nia kolega sira iha Mascarenhas, to'o iha eskola EPD kotuk nia sente dukur ho kondisaun lanu, nune'e nia deside deskansa hodi evita asidente. Maibé iha momentu ne'ebá nia la konsiente katak arguidu na'in-rua foti nia sasán, maibé iha testemuña na'in-tolu ne'ebé haree arguidu na'in-rua foti Aleijadu Bento nia sasán. Nune'e testemuña na'in-tolu ne'e ajuda aleijadu hodi bá buka tuir arguidu na'in-rua, no konsege hetan iha área Audian, hodi foti fila helm no speaker, maibé telemóvel mak la hetan. Nune'e aleijadu deside hato'o keixa, iha ne'ebá arguidu ho inisiál CMAC deside entrega nia telemóvel ho marka iPhone 13 ba aleijadu, ho intensaun atu taka prosesu ne'e, maibé aleijadu la simu. Ho aktu arguidu na'in-rua nian ne'e fó prejuízu ba aleijadu dolar 1250. Aleinde ne'e, tuir akuzasaun Ministériu Públiku nian mós, iha loron tuirmai alegadamente arguidu na'in-rua pratika aktu ne'ebé hanesan na'ok profesora EPD ida nia telemóvel ho marka Samsung, nune'e tribunál antes ne'e aplika ona prizaun preventiva ba arguidu NASF. Hafoin rona deklarasaun hotu, tribunál marka fali ba loron 28 fulan Janeiru tinan 2026 hodi kontinua rona sasin sira. Santina de Jesus, Jacinto Fuca, GMN.